Team Masakbayan Full Episode Channel. Ay-ayatenmi unay ti pannakang-egem. Daytoy nga episode ket agpaay kenka met laeng. Diak kayat ti agtatakaw a babaonen. Diak kayat ti nakusit ken diak kayat ti sadut. Wen, madam. Ken diak pay kayat ti narawet a babaonen. Madam? Nalawag kadi kenka ti nangngegmo? Wen, madam. Sika ti sumukat ken ni Baket Linda, gapu ta dinan kabaelan ti agtrabaho. Agtinnulongkayo ken ni Angie iti trabaho ditoy balay. Ta ti kayatko, nadalus amin a suli toy balay. Nalawag kadi? Wen, madam. No adda madadaelmo a gamit ditoy balay, ikissayko iti sueldom. Nalawag? Wen, madam. Nalaingka met gayam nga agluto, Felisa. Naimas dayta sidaen a linutom. Sigurado a magustuan dagiti amotayo. Asino ti nangisuro kenka iti panagluto, Felisa, balasangko? Daydi nanangko, nana. Isuda iti daydi tatangko. Daydi? Kayatmo a sawen, pimmusayen dagiti dadakkelmo? Kasta ngarud, nana. Nagsinnarunoda a pimmusay. Ah, kasta gayam. Agmaymaysaka gayam, friend. Wen, Angie. Ala, ania ngarud, kasta a talaga ti biag, balasangko. Agturongtayo amin dita. Nana. Ala, awan sabali nga aramidem ita no di ti agurnong para iti masakbayam, balasangko. Wen, nana. Ditoyta pay laeng paraangan, Angie. Kaduaennak ditoy ta agpaanginta. Wen, Felisa. Ay, uray siak. Saanak pay a makaturog. Ay na, nagmayat ti pul-oy ti angin ita, a. Wen ngarud. Hello? Ha? Sir? Nangngegak iti inumentayo a tsaa. Adtoy. Sagagaysatayo. Ay, thank you, sir. Agyamankami, sir. Diak makaturog. Isu a rummuarak koma itay. Ngem nakitakayo met ditoy. Isu a nagtimplaak iti inumentayo. Naimas, sir. Agistoriatayo man ketdi. Kayatko a maammoan ti maipapan iti biagyo. Ay, no siak, sir. Ay, nakurapay laeng ti panagbiagmi. Ket siak ti katulongan da nanang ken tatangko para iti panagadal dagiti dua a kakabsatko. Sika kadi ti inauna? Ay, wen, sir. Kasta talaga dagiti inauna. Isudan ti agsakripisio para kadagiti kakabsatda. Ket nagasat dagiti kakabsatmo, gapu ta nasayaatka a kabsatda. Uray kayatko ti agadal, ngem isuda lattan a ti ipangpangrunak, sir. Nasayaatka a kabsat, Angie. Sika ngay met, Felisa. Ania met ti kasasaadmo iti biag? Agmaymaysaakon iti daytoy a biag, sir. Ket pagyamanak laengen, ta naawatak ditoy balayyo kas babaonen. Agmaymaysakan nga agbibiag? Addaak iti second year college, idi pimmusay ni Nanang. Iti dayta met la a tawen, pimmusay met ni Tatang. Kasta gayam. Iti damo a nagpaayak a babaonen, kayatnak a gundawayan ti amok a lalaki. Ngem nakatarayak. Saanakon a nagsubli idiay. Agingga a naawatak ditoy balayyo. Nagloko met dayta nga amomon. Ania ti naganna? Ta nasken a maikkan iti leksion. Ah, saanen, sir. Bay-anyon. Saan a bale, ta awan dakes a napasamak kaniak. Siguradoka? Wen, sir. Ti pagyamanak laengen iti Apo, awan dakes a napasamak kaniak. Ay na. Agyamanak, makaturogak met laengen. O sige, maturogkan. Ken dikan natagari. Ta masinga ni Nana Linda. Itay pay a nasingaak. Ha? Nana? Dika pay la gayam nakaturog? Nalukagak itay simrekkayo. Pasensiakayo, Nana. Ala, maturogtayon, ta masapatayo pay nga agriing inton bigat. Wen, Nana. Baket Linda, kaanoka a pumanaw? Ha? Carla, madama ti armusar. Mabalin kadi a saan a dayta ti sasawem iti sango ti lamisaan? Ita la ngamin a nalagipko, isu a dinamagko. Ken maysa, apay nga agikkat ni Linda? Ket napigsa pay met nga agtrabaho. Ay, diak kayaten ti baket a babaonen. Isu ngarud a nangalaak iti kasukatna. Isu ni Felisa. Saanka a pumanaw ditoy, Linda. Siakon ti makaammo iti sueldom. Senyor. Ha? Dakayo amin a babaonen ditoy balay. Manipud ita, siakon ti mangted iti sueldoyo. Ania ti kayatmo a sawen iti nasaom itay? A sika ti makaammo iti sueldo dagiti babaonen, Flavio? Wen, siakon. Iti ania a gapu? Basta siakon. Awan kadi panagtalekmo kaniak? Nasao kaniak ni Angie a dimo kano it-ited ti usto a sueldoda. Nangruna pay ngarud ta agpapaadal met iti kakabsatna. Ania? Laglagipem a no awanda a babaonen, awan ti katulongantayo ditoy. Ta sika, awan ti ammom nga aramiden, no di ti mapan aglang-ay. Kasano? Dimo met kayat a tumulongak iti negosiom? Gapu ta diak magustuan ti ugalim. Kanayonmo nga ungtan dagiti empleadok nga uray awan madi nga ar-aramidenda. Dayta kadi a talaga ti rason? Wenno adda ketdi met relasionyo iti sekretarim? Ania? Ay, baketkan, agbalbaliwkan para iti masakbayam. Masakbayak? Ania a masakbayak? Ket nasaliwanwan met ti biagko. Idiay langit, adda kadi masakbayam nga agur-uray idiay? Ania? No nasayaat ti aramidmo ditoy rabaw ti daga, sigurado, nasayaat met ti masakbayam idiay langit. Ngem no awan ti panagbalbaliwmo ditoy rabaw ti daga, sigurado a saan nga idiay paraiso ti Dios ti pagnaedam iti masakbayan. Ania? Isu nga agbalbaliwkan, Carla. Naimbag man ta kabaelanyo ti agisursor iti lakoyo, Nana? Wen, balasangko. Saan a bale ta magatang met amin. Ken presko dagiti lakoyo. Pudno dayta kunam, balasangko. Oh, adtoy ti ikan a ginatangyo, babbalasang. Ay, adtoy met ti bayadmi, Nana. Agyamanak. Naimbag la ketdin ta dakayo latta ti mangbusat iti lakok. Suerte ti busatyo. Talaga, Nana? Wen, babbalasang. No kasta, umaykayo latta ditoy, ta gumatangkami iti lakoyo, Nana. Apay kadi a kanayonkayo a gumatang iti lako daydiay a baket ket nakanginngina? Kasla kuartayo ti gatgatangyo, a. Ngamin, madam, kayatmi a tulongan ni Nana Dominga. Isu a gumatgatangkami iti lakona. Ngamin, presko dagiti lakona. Ngamin, no mapankami pay la idiay palengke, isu pay la a taktakmi. Ngamin. Sumardengkan, Angie! Mangrugika man a kunakon. Nasken nga ibinsabinsak, madam, tapno maawatanyo. Ta ania ti kayatmo a sawen? Saanak a makaaw-awat? Wen met, madam. Ania ti kunam? Ay, ti kunak, madam, ay, nagpintaska. Isu a dikan agunget pay a, tapno saan nga agkuretret ta rupam. Ania? Ay, sige, madam, a, ta innak tulongan ni Felisa idiay kusina. Ilutomi man ti ginatangmi nga ikan, sinigang. Ay, diak kayat. Hep, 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 hep! Naimas ti lutuenmi, madam. Dikan kumontra. Apay a dimo ngamin inuray ni madam a mangibaga iti kayatna a luto ti ikan? Kinats-inko a, idi agsasao. Diak kayaten a denggen ti ibagana pay, friend. Ania a kinats-in? Dina pay la pinalpas ti ibagbagana, ngem nagsaoakon. Ah, kasta? Ngem apay a dimo pay denggen ti ibagana? Kasano met ngamin? No naluton ti kayatna, pagammuam ta agunget. Arumbeng kano a saan a kasdiay ti linutomi, ta dina gayam kayat. Ania? Isu a diakon kayat a denggen no ania ti kayatna a luto. No ania ti lutuenta, isun a ti sidaenna. Ngem no dina kayat, di saan laeng. Agluto a iti sidaenna. Sigurado a pagsasawannaka manen wenno kabilennaka. Diak met itulok a kabilennak a. Ala, aglutotan tapno malpasen. Ditoy a mangan da Sir Hubert ken Senyor, isu nga agawaanta ti agluto. Wen, Felisa. Kumusta, kasinsin? Ita la a simmarungkarka ditoy opisina. Wen, kasinsin. Ta kayatko koma nga agbakasionta. Nabayagen tay naudi a panagbakasionta. Sadino koma? Idiay La Union a. Iti ayan ti kabagiantayo idiay. Okay, ibagam no kaano ta agbakasionta. Ken nasayaat no isurotta dagiti babaonen idiay balay tapno adda agluto iti kanenta. Nasken kadi pay? Ket wen a. Ay, saanka kadi a makabakasion nga awan katulong a kaduam? Wen a, kasanota a makarelax no awan met katulonganta? Naimbag koma a no nagpipintas dagiti isurotmo a katulong. Uy, nagpipintasda a. Ngem dina met kayat a sawen a pagay-ayamam ida. Ala ngarud, agbakasiontayo. Sige, iho. Awan makunak iti dayta. Isurotmo da Angie ken Felisa tapno makaaliwaksayda met. Naglalaingan dagita a babaonen. Mama, kasapulak ida. Asino ti agluto iti kanenmi ken ni kasinsin Frank no diak ida isurot? Ha! No kasta ngarud, nasken a makisayan ti sueldoda, ta saan met a ditoy balay ti pagtrabahuanda. Ay, unaykan, Carla. Talaga nga awan ti panagbalbaliwmo. Kasanonto ngata ti masakbayam sadi langit? Dayta manen ti ibagam? Mama, no kayatyo, sumurotkayo met iti panagbakasionmi. Agaliwaksaykayo met. Ania? Ha! Saanen! Adu ti pagnak ita. Ala, iho, agbakasionkay latta. Ket isurotmo da Angie ken Felisa tapno makaaliwaksayda met. Naisaganakon dagiti itugotmo a kawes, Sir Hubert. Nasayaat. Dakayo ken ni Angie ngay, naisaganayon ti rumbeng nga itugotyo? Wen, sir. O sige, urayentayo ni Frank, ta diay van-na ti aramatentayo. Isu la ketdi daytan. Ala, agsaganakayon, Felisa. Wen, sir. Hay, dagiti agraraman a babbai, simmurotda ketdin ken ni Hubert. Addan sakit ti panggepda nga agpaarem kadagiti agkasinsin. Madam. Ha! Ngem saanda nga agbiddut gapu ta diak umannugot. Isuda a babaonen laeng? Aha! Saan a mabalin. Napintas da Angie ken Felisa, madam. Kangrunaanna, nasayaat ti ugalida. Saan a dakes ti panagpampanunotda. Dimo ida ikalintegan. Makunak a nagasat ti lalaki a makatuloyan da Angie ken Felisa, madam. Gapu ta nagaget, naanus, ken managasikasuda. Kas kadakayo, madam. Uray kanayonyo ida a pagsasawan, pagserbiandakayo latta. Gapu ta masusueldoanda. Sabali ti ugali da Angie ken Felisa. No maysa kadakuada ti mamanugangmo, sigurado a naragsakka met laeng. Sumardengkan! Awan kaes-eskan dagiti ibagbagam! Pudno ti imbagak, Felisa. Agayatak kenka. Sir, dinak koma angawen iti kasta. Nabiitta pay a nagam-ammo. Ken maysa, maysaak laeng a babaonan. Saanka a pilitan a mamati kaniak. Ngem pangngaasim a, ta dinak koma liklikan. Kayatko nga iparikna ti panagayatko kenka. Huston, Sir Hubert. Dikan agsao pay iti kasta. Ngamin, saanak met la a mamati. Ta dakayo a babaknang, naglakayo la a pagang-angawan dagiti kas kadakami a nakurapay laeng. Ania? Saannak koman a rabaken iti kasta, Sir Hubert. Diak kayat a mariribuk ti biagko. Adda arapaapko iti biag, ket kayatko a tun-oyen. Ta uray nakurapayak laeng, ikagumaak ti makalpasto iti panagaadalko. Nasayaat dayta nga arapaapmo. Ket sidadaanak a tumulong kenka tapno matun-oymo dayta. Babaonen, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saannak koman a rabaken iti kasta, Sir Hubert. Diak kayat a mariribuk ti biagko. Adda arapaapko iti biag, ket kayatko a tun-oyen. Ta uray nakurapayak laeng, ikagumaak ti makalpas iti panagaadalko. Nasayaat dayta nga arapaapmo. Ket sidadaanak a tumulong kenka tapno matun-oymo dayta. Sir Hubert. Napudnoak kenka, Felisa. Amin nga imbagak kenka, nagtaud iti kaunggak. Siak a maysa laeng a babaonan? A nakurapay? Agayatka kaniak? Saan a dayta ti nakitak kenka, no di ket ti kinapintasmo. Sir. Ay-ayatenka, ket tulonganka tapno makalpaska iti panagadalmo. Adda ita, Sir Frank. Nakalutotan. Urayenta laengen dagiti dua, ta mangantayonton. Nakitak a nagturongda idiay igid ti baybay. Wen, kasta ti kayat ni kasinsin Hubert. Ti makapagwayasda ken ni Felisa. Ania? Hoy, Sir Frank, a? Ania ti panggepna ken ni Felisa? Ay, dina padpadasen a pagang-angawan ti gayyemko, ta siak ti makalabanna. Kinapudnona, agayat ni kasinsin Hubert ken ni Felisa. Ha? Dayta ti pudno, Angie. Siguradoka? Uy, amangan no pagay-ayamanna laeng ti gayyemko. Saan a kasta a tao ni Hubert. Kinapudnona, ita laeng nga aginteres ni Hubert iti babai. Kasta? Sabagay, sipud nagpaayak kadakuada, ket awan pay nakitak a babai a kadkaduana. Wenno impasiarna la koma idiay balayda. Wen, Angie. Ngem no ita, na-in-love-en ni kasinsin Hubert. Felisa, ania ti inaramidyo ken ni Sir Hubert idiay igid ti baybay? Nagpagnapagnakami laeng. Siguradoka? Awan ti lips to lips a napasamak? Ha? Awan. Apay koma nga ag-lips to lips kami? Ket saankami met nga agayan-ayat. Sabagay. Awan makunak ken ni Sir Hubert, Felisa. Agbagaykayo. Hoy, ala ketdin. Intan idiay igid ti baybay. Inta agbabad iti danum idiay. Makikinnamatta iti dalluyon. Diak kayat. Oh, apay? Diak kayat ti ngumisit. Ha? No rabiinton nga aglangoyta idiay swimming pool. Ken inton parbangonen a mapanta aglangoy idiay baybay. At least, awan pay init. O, sige. Sika ngarud ti makaammo. Madam, ayan dagiti babbalasang a nagpipintas? Apay a damagem kaniak? Asino dagita a tattao? Dagiti dua a babbalasang a babaonenyo a kanayon a gumatang iti lakok. Ay, diak ammo. Pumanawkan. Makasingaka iti panagpainitko. Ammom, madam, napintaska koma no saanka a kanayon nga agung-unget. Kanayon a kasla kumilaw dagita matam. Ania? Ket ti langam, kasla Dracula. Mangsursuronka kadi, sika, baket? Saan. Ibagbagak ti pudno. Ken adda isingasingko nga aramidem. Tapno ad-adda nga agruprupaka a Dracula, madam. Mangsursuronka kadi a talaga? Dayta kidaymo, nasaysayaat no ipatiradmo nga ipangato ti ugedna, madam. Iti kasta, agruprupaka a Dracula. Kumusta dagiti annakmo, Linda? Saan kadi a kunam idi nga addaandan iti asawa? Wen, sir. Kumustada metten? Saandaka kadi nga aw-awagan tapno kumustaendaka? Aw-awagandak, sir. Tay lalaki nga anakko, ket kayatnan nga agawidak idiay balayda. Ta siak kano ti mangaw-awir iti buridekda. Ngem saannak ngamin a kayat tay manugangko, sir. Idulinna amin a makan, ken kanayonnak a pasagidan. Ay, nagalasen ti ugali dayta a manugangmo. Wen ngarud, sir. Ket diay met anakko a babai, kayatna met nga agawidak idiay balayda. Ngem kaskasdi a dinak kayat tay asawana, papakpakanak la kano idiay balayda. Ay, dakes ti ugali dagiti namanugangmo. Kasta nga agpayso, sir. Isu nga idi kuna ni Madam Carla nga ikkatennakon kas babaonenyo, ket agparikutak no sadino ti papanak. Pasensiamon ni Carla, ta kasdiay a talaga ti ugalina. Ay, wen, sir, nairuamakon. Saanka a pumanaw ditoy balay. Agpaayka latta a babaonen. Saanka a marigatan iti trabaho, gapu ta adda da Felisa ken Angie a katulongam. Pagtitinnulonganyo ti trabaho. Wen, sir, ket agyamanak iti kinaimbagyo. O, ania, Felisa, ibagam pay dagiti kayatmo a prutas ta gatangentayo. Daluom a mangga ken orange, sir. Shh, Angie! Huston! Nagadun a prutas dagitoy ginatangda. Ala, gatangentayo amin a kayatyo. Ibagayo amin a kayatyo. Huston, sir. Adun dagitoy ginatangyo. Amangan no ditay maibus. Sayang. Maibusko! Sika talaga, Angie. Huston, Sir Hubert, Sir Frank. Agsublitayon idiay resort. Manon nga aldaw da Hubert a nagbakasyon, Flavio. Ngem agingga ita, awanda pay laeng. Bay-am ta ag-enjoyda. Naglalainganen dagita dua a babaonen. Ta mapanda laeng agaliwaksay ket masueldoanda pay. Pagserbianda met ni Hubert. Isuda ti mangyawat iti kasapulanna. Ay, madanaganak, Flavio. Amangan no maysa kadagiti babaonen ti manggargari ken ni Hubert, ket adda mapasamak kadakuada, sa paikallaysa iti anakta. Ha! Diak la ketdi umannugot. Diak maaklon a maysa laeng a babaonen ti ikallaysa ti anakko. Awan mabalinmo no maysa a babaonen ti pakaibatogan ti anakta. Ania koma ti dakesna? Ni Angie, awan makunak kenkuana, ta napintas a balasang. Adda manen nga awan makunak ken ni Felisa, gapu ta napintas met laeng. Diak kayat a mapasamak ti pagdandanagak. Igusugosko ti rupa ti asinoman a manggargari ken ni Hubert. Sir Hubert, duan nga aldawtayo ditoy resort. Awan kadi pay planoyo nga agawid? Dimo kadi kayat ti agbayag ditoy? Kasanon da Madam Carla? Amangan no saan a kabaelan ni Nana Linda ti trabaho idiay balayyo. Sa pay nagdakkel met ngarud diay balayyo a malinisan. Tallo a kadsaaran. Ania? Amangan no nakakaasi ni Nana Linda a kanayon nga ungtan ni Madam. Kanayonna ngamin nga ungtan ni Nana Linda, gapu ta nabuntog kano nga aggunggunay. Ala, agawidtayo ngaruden inton parbangon. Wen, sir. Umdasen ti dua aldaw a panagaliwaksayyo. Sige. Sika ti matungpal, boss. Sir, pampanunotek la ngamin dagiti dadakkelmo. Awan mangplantsa iti kawesda. Sapay inaldawda met ngarud a rummuar. Ala, wenen. Agawidtayon inton bigat. Ala, mapanta ngarud idiay igid ti baybay. Ipapasta ti aglangoy. Danonenta da Angie ken Frank. Sige, sir. Nagmayat a talaga ti agtugtugaw ditoy igid ti baybay, Sir Frank. Nagmayat a buybuyaendan iti dalluyon. Wen a. Kayatko ti makikinnamat iti dalluyon. Ngem mabutengak. Amangan no iguyodnak nga ipan iti tengnga. Mabutengka? Wen a, sir. Nangruna, ket diak met ngarud ammo ti aglangoy. Ala, umayka. Kibinenka, ta mapanta iti ayan ti dalluyon. Ay, saanen, sir. Diak kayat. Umayka ketdin. Intan, iggamak ti imam tapno saanka nga agbuteng. Basta dinak ib-ibbatan a, sir. Wen, dika agdanag. Siak ti makaammo kenka. Kitaem da Frank ken Angie. Naginniggemda iti ima. Ket makiay-ay-ayamda iti dalluyon. Ania ti kayat a sawen ti panagiggemda iti ima? Nag-holding hands da. Awan met dakesna. Kayat kadi a sawen dayta nga isudan? Kas iti nakunak, awan dakesna. Ala, umayka. Mapanta iti ayanda. Ay, diak kayat. Ditoyak lattan. Sika ti mapan. Ta buyaenkayo lattan. Mabutengak iti dalluyon. Kumpetka kaniak tapno mapukaw ti butengmo. Ay, saanen, sir. Ala ketdin. Intan. Sir Hubert, amangan no maibbatam ti imak, a. Amangan no yanudnak ti dalluyon. Dika agdanag. Saanka nga ibbatan. Ay na! Agbagaykayo met gayam a dua, Sir Hubert, Felisa. Wen ngarud, kasinsin. Agbagaykayo a dua. Uray dakayo ken ni Angie. Agbagaykayo met. Ayos! Kumustakayo dita likod, kasinsin Hubert, Felisa? Uy! Nakasadag ni Felisa iti abagan ni Sir Hubert. Sa ket siaarakop met ni Sir Hubert kenkuana. Ah, kasinsin. Sika man met ti agmaneho. Ta ditakami man met likod ken ni Angie. Kitaem ketdi ti panagmanehom. Wen, sige, kasinsin. Enjoy! Nakadanontayon ditoy balayyo, kasinsin. Wen, kasinsin. Ala, dumsaagtayon. Sir Frank, dumagaska biit, ta mangisaganakami ken ni Angie iti pagsanguanyo nga agkasinsin. Agmeriendaka pay, sakbay nga agawidka. Ay, kasla diak kayat a panawan ni Angie. Sika ketdi met. Kasla ditan agkita. Ala, dumsaagtayon. Nasayaat met ta simmangpetkayon. Hoy, dakayo a babaonen, adaywanyo dagiti agkasinsin. Madam? Bilin ni Sir Hubert a mangisaganakami iti meriendaenda idiay paraangan, sakbay nga agawid ni Sir Frank, madam. Ha! Nagpaaremkayon sa met kadakuada? Ay, wen, madam. Boyfriend-kon ni Frank. Ania? Agraramanka talaga a babaonen? Ay, madam, saan a siak ti nangarem ken ni Sir Frank, a, no di ket isu ti nangarem kaniak. Agayatak met kenkuana, isu a sinungbatakon. Agraramanka talaga a babaonen? Sika, maikamang iti pamilia da Frank, a maysa laeng a babaonen? Maysaak a babaonen nga agpayso, madam. Ngem napudno ti panagayatko ken ni Sir Frank. Tapno ammom, pagay-ayamannaka laeng. Sige, madam. Inkami pay idiay kusina, ta mangisaganakami iti pagsanguan da Sir Hubert ken Sir Frank. Ala, agawaanyo, ta amangan no matektekandan nga agur-uray. Frank, sakbay nga agawidka, kayatka a kasarita. Apay kadi, Auntie? Pudno kadi nga addan nagkinnaawatanyo ken ni Angie? Ha? Kua, Auntie. Ibagam ti pudno, Frank. Kua. Dikay agdanag, Auntie. Ta pagay-ayamak laeng ni Angie. Oh. Kunakon ket a kasta ti planom. Tida nga babaonen. Agraraman a talaga. Ipagarupna siguro a napudnoka kenkuana. Saan, Auntie. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ibagam ti pudno, Frank. Adda kadi nagkinnaawatanyo ken ni Angie? Kua, dika agdanag, Auntie. Ta pagay-ayamak laeng ni Angie. Ha? Kunakon ket a kasta ti planom. Ha, tida nga a babaonen, agraraman a talaga. Ipagarupna siguro a napudnoka kenkuana. Saan, Auntie. Pagay-ayamak laeng ni Angie. Kayatko la a penken no pudno ti nasao ni Angie nga addan nagkinnaawatanyo. Ngem kunam met nga awan. Ngamin, iti kanito a pudno, sigurado a maammoan daytoy dagiti dadakkelmo, ket sigurado a kapungtotdaka. Dikay agdanag, Auntie. Saanak a serioso ken ni Angie. Talaga a pagay-ayamak laeng. Kalpasan ti amin, panawakto met laeng. Saan a maikari ti maysa laeng a babaonen a maikamang iti pamiliayo. Kasta metten iti pamiliami. Dayta ti kanayonyo a laglagipen ken ni Hubert. Nasairak iti nangngegko nga imbaga ni Frank ken ni Madam Carla, Felisa. Ania ti imbagana? A pagay-ayamannak la gayam. Ha? Dinamag ni Madam Carla ken ni Frank no pudno nga adda nagkinnaawatanmi. Ngem nakuna ni Frank a pagay-ayamannak laeng. Nangngegmo a kasta ti nasaona? Wen, Felisa. Nagsakit metten. Gapu kadi ta maysaak laeng a babaonen, isu a pagay-ayamannak laeng ni Frank. Sayang ti panagayatko kenkuana. Angie. Diak kayaten a makita pay daydiay a tao. Nagbabawiak a nakiinnagek kenkuana idiay igid ti baybay. Ta pagay-ayamannak la gayam. Kumusta ti panagbakasionyo, iho? Naragsakkami, Mama. Naragsakkayo a dagidiay babaonen ti kakaduayo? Naragsakda a kadua, Mama. Ken asikasuendakami a naimbag. Iho, kayatka a palagipan. No mangasawaka, ket daytay padatayo a baknang. Diak kayat ti maysa laeng a babaonen. Kasano no maysa a babaonen ti kayatko, Mama? Saan a mabalin, iho. Maibabain ti pamiliatayo no babaonen ketdin ti pagtinnagam. Diak ipalubos. Awan mabalinyo no maysa a babaonen ti kayatko. Ti napateg kaniak, ket nasayaat ti ugalina. Saan a mabalin. Papanawek dagidiay a babaonen tapno saanka a mailaw-an kadakuada. No kasta, pumanawak met ngarud ditoy balay. Ania? Wen, Mama. Pumanawak met ditoy balay no papanawem dagiti babaonen. Manangallilaw! Diak kayaten ti agayat! Uy, dika man agbalin nga OA dita, Angie. Ania kadi ti pagsangsangitam, Angie, balasangko? Ni Sir Frank, nana. Inallilawna la kano ni Angie. Ti dakesna, nagin-innagekda pay idiay igid ti baybay. Ania? Nangngegko ngamin a nasaona ken ni Madam a saannak a pudno nga ay-ayaten ken pagang-angawannak laeng. Ti nasayaat, agsaritakayo a dua, balasangko. Ta imposible a kasta ti aramiden ni Sir Frank kenka. Nasingpet daydiay a baro. Nana. Awagam ni Sir Frank no kasapulan, Angie. Saan! Diak kayat nga awagan. Ken diak kayaten a mangngeg ti bosesna. Saanko a patien a maaramid ni Sir Frank kenka ti kasta, Angie. Dina maaramid ti kasta. Gapu ta nasingpet daydiay a tao. Kayatka a kasarita iti nalapat, babaonen. Ania ti ibagayo, madam? Kayatko nga alaemon ti amin a badom, ta pumanawkan ditoy balayko. Ha? Madam? Ket diak kayat nga agipulongka ken ni Hubert. Ha! Ammok, Felisa, aggustoka ken ni Hubert, ngem dika kayat a para iti anakko. Madam. Isu a pumanawkan ditoy balayko ita met laeng. Ta no dika pay la pumanaw, siakon a mismo ti mangiruar kadagiti badom ket ipurruakko dita ruar. Sige, madam. Pumanawak ita met laeng. Pumanawkan, Felisa? Sadino ti papanam? Iti dagus ti gayyemko. Idiay pay laeng ti pagnaedak. Kabayatan ti panagsapulko iti sabali a panggedak. Ay, no kasta, sumurotak laengen kenka. Adda met bassit urnongko. Agnegosiota laengen. Ania? Wen, di uray aglako-lakota laengen iti merienda nga isursurta. At least, awan amota. Boss ta ti bagbagita. Awan ti mangbugbugkaw ken mangtagtagibassit kadata. Angie. Ngem, no pumanawta, kasanon ni Nana Linda? Saankan a pumanaw, Angie. Awan kadua ni Nana Linda. Kaasi met. Ania ngata no isurotta met? Ha? Wenen, kaasi met. Mangkitatayo laengen iti abangantayo a tallo. Angie. Ay, mabiit laeng a, ta innak ayaban ni Nana Linda. Adda idiay hardin nga agsibsibug kadagiti masetas. Ayabak, ta agsasaritatayo. Sige, sumurotak laengen kadakayo. Husto ti kunayo. Agnegosiotayo laengen. Adda met bassit urnongko idiay bangko. Makatulong daydiay. Oh, ania ti makunam, Felisa? Umannugotak iti nakuna ni Angie, Felisa. Ta no panawannak ditoy, sigurado a kanayonnakto manen a bugkawan ni Madam Carla. Dina pay kayat nga agmeriendaak. Ti kayatna, agtrabtrabahoak latta nga uray mabisinak. Sige, kasta ngarud ti aramidentayo. Ita met laeng, pumanawtayon ditoy balay da Madam Carla. Ngem kasano da Sir Hubert ken Sir Flavio? Sapay nasayaatda kadatayo a babaonen. Ania ngay ngarud? Papanawen met ngamin ni Madam ni Felisa. Di sumurottan a, Nana. Angie, Nana Linda, siak laengen ti pumanaw. Agbatikayon. Ipagpagapuyo kada Sir Hubert ken Sir Flavio. Saan! Sumurotkami kenka. Agtitinnulongtayo para iti pagsayaatantayo, Felisa. Agpakadaakon, madam. Uray siak, madam. Agawidakon idiay lugarmi. Ania? Nabayag a panawen a nagpaayak a kas babaonenyo, ket pagyamanak dayta. Naumaak metten nga agpapaay ditoy balayyo, madam. Nangruna ta kaskay lalyon a kanayon nga agngerngernger, nga agsapsapul iti sikbabenna. Ania? Inkamin, madam. Naumakamin iti ugalim nga amo. Gapu ta baknangkan, ilupit-lupitnakami a babaonen. Ala man, ta pumanawkamin a tallo. Kitaek man ti laingmo ita ta pumanawkamin. Asino ti nagkuna a pumanawkayo a dua? Basta pumanawkamin, ta dimi kayat ti ugalim, madam. Ala, intan, nana. Agur-urayen ni Felisa. Auntie Carla, ayan da Angie? Apay nga awanda ditoy balayyo? Ha! Pimmanawdan. Ni laeng Felisa ti pinapanawko. Ngem simmurot metten dagitay dua. Ha! Makaammoda iti biagda. Auntie, ammo kadi ni kasinsin Hubert a pimmanaw da Felisa? Saan, ta diak imbaga. Ken nakaruaren idi pimmanaw dagiti babaonen. Apay ngamin a pinapanawyo, Auntie? Diak magustuan ti kinapasig ni Felisa ken ni Hubert. Amangan no ni kasinsin Hubert ti napasig kenkuana, Auntie. Ammok dayta. Isu ngarud a pinapanawkon. Ngem simmurot ketdin dagiti dua pay a babaonen. Sadino kano ti nagturonganda, Auntie? Diak ammo. Awanen bibiangko nga uray pay maturogda iti igid ti kalsada! Diak makontak ti cellphone ni Felisa, kasinsin. Uray siak, kasinsin. Diak makontak ti cellphone ni Angie. Ammok la koma a pumanawda idiay balayyo. Ta inayabak la koma idan idiay balay. Unay met ngamin ni Mama. Dina kayat ni Felisa a para kenka, kasinsin. Dayta ti gapuna. Saan a ni Mama ti masurot no pakasaknan ti pusok. Sapulek ni Felisa. Sapulenta ida a. Kailiwko metten a makita ni Angie. Sapay koma ta makitata ida. Ngem ti parikut, sadino ti pangsarakanta kadakuada? Adtoy ti inumenyo a gatas, Nana Linda. Agyamanak, balasangko. Ay, nabara ita a panawen. Wen ngarud. Ay, makaikawa laeng a talaga, Felisa. Ngamin, nagdakkel a balay diay pagnanaedantayo. Ita, maysa laengen a kuarto. Sa ket nabara nga agpayso. Inton bigat, intay gumatang iti electric fan, ken anusantayon a maysa laeng a siled ti ayantayo. Pasensiakayon a, ta nain-ayonak kadakayo. Agbalinak a dagensenyo. Dikay agsao iti kasta, Nana Linda. Imbilangdakayon nga ina, isu a saandakayo a baybay-an. No koma ta welcome-ak iti pagtaengan dagiti annakko, di kumamangak koma kadakuada. Kasano met ngamin, Nana? Awan asi dagiti manugangyo. Ket dagiti met annakyo, paiturayanda met kadagiti asawada. Wen ngarud, Angie. Ala, saan a bale, Nana. Addakami met ken ni Angie a mangipatpateg kadakayo. Saandakayo a baybay-an. Sapay koma ta agbiagak pay iti naunday, tapno makitak pay ti agbalin nga appokok kadakayo. Angie! Adda kadi parikut? Kailiwko ngamin ni Sir Frank. Ngem saan met gayam a napudno ti panagayatna kaniak. Ammok, Angie. Ay-ayatennaka ni Sir Frank. Saan a babaero daydiay. Nasingpet daydiay. Agpadada ken ni Sir Hubert a nasingpet. Angie. Kailiwko a talaga ni Sir Frank. Kayatko a makasarita. Isu nga awagak laengen, ta agsaritakami. Kunak man no liklikamon. Kayatko a kasarita. Isu nga awagak ta agkitakami. Ammuek ti pudno a riknana kaniak. Ngem no talaga a pagay-ayamannak, ikarkarigatakon nalipaten. Madam, naimbag ta nakitaka ditoy ruar ti gate-yo. Apay a diak makitkita da Angie ken Felisa? Awandan ditoy, pimmanawdan. Ay, sayang. Sapay isuda ti suertek a buena mano. Ta malako amin a lakok. Ania kadi dagita lakom ta gumatangak? Ikan a presko, madam. Ngem innakon. Sagmamano ta lakom, ta gumatangak. Ay, saanen, madam. Dika kayat a lakuan, ta amangan no agmalasak. Ania? Sige, innakon. Dimo kayat a gumatangak? Lakuanka koma. Ngem saan met a nasayaat ti ugalim. Sige, madam, innakon. Na. Inka laengen gumatang idiay palengke no kayatmo ti agsida iti ikan. Nanganka kadin, Flavio? Wen, nangankamin ken ni Hubert. Nangankami iti restaurant. Ania? Ket apay a saanka a nag-take out iti kanek? Tangay pinapanawmo dagiti babaonen. Makaammoka nga agluto iti kanem. Ha, mangsapulak iti sabali a katulong. Saanen, diak kayat. Asino ngarud ti agdalus ditoy balay? Sika. Aramidem amin a trabaho ditoy balay. Tangay pinapanawmo dagiti babaonen. Napintas metten daytoy nangawisam kaniak a restaurant, Sir Frank. Wen, Angie. Manmano ti tao ditoy. Isu a ditoy ti kayatko a pagsaritaanta. Sir? Diak makontak ti cellphone mo tunggal umawagak. Isu a pagyamanak, ta sika a mismo ti nangawag kaniak. Sir Frank, nangngegko ngamin tay naibagam idi ken ni Madam Carla a saanka a napunno kaniak, ket pagay-ayamannak laeng. Pasensiakan iti daydiay a nangngegmo, Angie. Ken pasensiakan no dikan nasarsarungkaran. Adda ngamin inasikasok iti negosiomi. Sir Frank? Dinakon awagan iti sir. Frank, kunam lattan. Gapu ta agayan-ayatta met. Diak ammo no kaayan-ayat ti pangibilbilangam kaniak. Ha? Ta siak, ay-ayatenka unay idi pay laeng, Frank. Ngem diak ammo a no napudnoka kaniak wenno saan. Ta siak, ay-ayatenka unay idi pay laeng, Frank. Ngem diak ammo no napudnoka kaniak wenno saan. Ngamin, maysaak laeng a babaonen. Napudnoak kenka. Ti nangngegmo idi a naisawangko idi nagsaritakami ken ni Auntie Carla, ket saan a naimpusoan daydiay. Nasaok la ti kasdiay tapno sardengannakon ni Auntie Carla. Frank? Matapobre ni Auntie Carla. Dinaka kayat a para kaniak. Ken dina kayat ni Felisa a para ken ni Hubert. Ngem Angie, napudnoak kenka. Nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Nga uray maysaak laeng a babaonen? Saan a nasken dayta. Ket tapno awanen ti parikut, ituloymo ti agadal. Ha? No agadalak, kasanon dagiti kakabsatko a tultulongak nga agadal? Mas kaykayatko nga isuda ti nasayaat ti masakbayanna ngem iti siak. Saan a parikut dayta. Agtinnulongta para iti pagsayaatantayo amin. Frank? Ikallaysaka, Angie. Ket awan ti uray asino a makalapped iti dayta. No kasta, imbaga kenka ni Angie ti address mi? Wen, kabisadok daytoy a lugar. Gapu ta taga ditoy dagiti dadduma a gagayyemko. Sir Hubert. Mabalin kadi a rummuarta? Ipakaadaka ken ni Nana Linda. Sige. Sika ti masurot, Sir Hubert. Sige laeng, barok. Rummuarkayo. Maawatak dayta. Ket dimo baybay-an ni Felisa. Awan makunak kenkuana, barok. Ket naragsakak para kenka no isu ti makatuluyam. Agyamanak, Nana. Ammok a lapped ni Mamam kadakayo a dua. Ngem no napudnokayo ken ni Felisa iti tunggal maysa, naragsakkayo latta. Wen, Nana. Nasingpet ni Felisa. Talaga nga awan makunak kenkuana. Felisa, kunak la ketdin saankan a makita. Kunak no saankan a masarakan pay. Sir Hubert. Ay-ayatenka. Dayta ti pudno. Saanak a maikari kenka, Sir Hubert. Pinapanawnak ni Mamam. Gapu ta dina kayat nga aginasideg ti riknata. Ket naamirisko a nasaysayaat laengen nga umadayoak tapno awanen ti parikut. Pasensiaem koma ni Mama. Sapay koma ta dika agimula iti sakit ti nakem kenkuana. Wen, awan sakit ti nakemko. Gapu ta naaklonko a saan a sika ti para kaniak. Pangngaasim, dinak liklikan. Bay-am nga ipakita ken ipariknak ti kinapudno kenka. Maysaak nga ulila a nakurapay, a babaonen. Awan maipannakkelko kenka ken iti pamiliam. Ti kinasayaat ti ugalim, dayta ti kaskenan, Felisa. No ita, saan pay a ti maipapan iti ayat ti ipangpangrunak, no di ket ti maipapan iti masakbayak. A siak a maysa a babaonen. Adda met kayatko a ragbaten. Sidadaanak a tumulong kenka. Addaak latta iti likudam. Awan parikut no agayatkayo man iti baknang, Felisa, Angie. Ti napateg, napudnokayo iti tunggal maysa. Kasta ti kuna ni Frank kaniak, Nana Linda. Napudno ti panagayatna kaniak. Ken kayatna nga agkallaysakamin. Kablaawanka, ta napudno ni Sir Frank kenka, balasangko. Ay. Felisa, ammok nga agayatka ken ni Sir Hubert. Nadlawko daytan idi pay laeng. Ken uray ni Sir Hubert, agayat met la kenka. Nasingpet daydiay a baro. Baknang nga agpayso, ngem saan a matapobre. Managtulong a baro. Nana. Awan parikut no sungbatam man, balasangko. Saan a ni Doña Carla ti parikut. Ta ammok nga inton agangay, maaklonnanto met laeng ti amin. Nupay kasta, ipursigim ti arapaapmo, balasangko. Ituloyyo ken ni Angie ti planoyo nga agnegosio. Wen, Nana Linda. Wen, Nana. Ta nasaysayaat met laeng daytay umasensokayo babaen iti bukodyo a ling-ed. Mano laeng a bulan ti napalabas, Felisa. Ngem addan dimmur-asan toy istortayo. Nagadun ti lakotayo. Ken nagpa-extensiontayo payen tapno lumawa toy istortayo. Wen, Angie. Ken adun ti sukitayo. Ay, maragsakanak unay, Felisa. Aganustayo laeng. Awan papananna no di ad-adda a dumur-as ti negosiotayo. Ket, kumustakayo ngay ken ni Sir Hubert? Ay, ammom met a diak pay sinungbatan. Uy, sige ka. Amangan no makasarak iti sabali. Ay. Ngem siak, ay, kayat ni Frank nga agkallaysakamin. Ngem saanak pay a nakasagana. Urayenka, a. Ha? Urayennak? Wen, a. No agkallaysaka, agkallaysaakto metten. Ania? Inyam-ammonakon ni Frank kadagiti dadakkelna. Ket awan parikut kadakuada. Kunada a no asino ti kayat ni Frank, saandan a makibiang. Wen, naimbag kenka ta awan parikut. Ngem siak, no sungbatak ni Hubert, sigurado a mangaramid ni Madam Carla iti pamuspusan tapno agsina ti dalanmi iti anakna. Maawatanka. Ngem no talaga nga ay-ayatem ni Sir Hubert, sungbatamon. Saannaka a baybay-an ni Sir Hubert. Awan kadit panagtalekmo kenkuana? Kasta ti kanayonna nga ibaga, nga agtalekak kenkuana. Oh, ania pay la ngarud ti ur-urayem? Sungbatamon a ni Sir Hubert. Apay kadi a manmanoka nga agawid ditoy balay, Hubert? Ammoyo met nga addan nagatangko a balay. Ket idiayakon nga agdanaed, Mama. Apay pay la ngamin a gimmatangka iti balay? Idinto ta nagdakkel toy balaytayo. Asino koma ti agtawid ditoy no di sika? Ta agmaymaysaka la ket ngarud nga anakmi ken ni papam. Diak kayat a pakibianganyo ti biagko, Mama. Nangruna no maipapan iti babai a kayatko nga ikallaysa. No sungbatannakto ni Felisa, ikallaysak. Ket idiaykamin nga agnaed. Ania? Dayta lattan pagayatanyo ti matungtungpal, Mama. Ngem no maipapanen iti babai a kayatko a katakunayna iti biag, siak ti mangeddeng. Naglalainganen daydiay a Felisa a mairanod iti kinabaknangtayo. Isu a pulos nga awan sanikuana. Dayta la kinabaknangyo ti pampanunotenyo. A diyo kayat nga adda sabali a mairanod. Pues, Kukuayo laeng, Mama. Diak makibiang. Nagbalinkan a bastos nga innak. Awanan respeto, gapu laeng iti maysa a babaonen. Uray maysa a babaonen ni Felisa, ngem isu ti ay-ayatek. Awanen sabali. Agbabawikanto iti daytoy nga inaramidmo. Ha! Manipud ita, dikan kayat a makita. Saankan nga agaw-awid iti balay. Laksidenkan nga anak. Managimbubukodkayo, Mama. Kabaelandak payen a laksiden. Gapu ta managimbubukodkayo. Sige, pumanawkan ditoy balay. Ket saankan nga agsubsubli pay ditoy! Nagsaritakami ken ni Hubert. Pinapanawmo kano ditoy balay. Kasta ti maiparbeng. No kasta, pumanawak met ngarud. Mas piliek ti anakta ngem iti sika a dayta la kinabaknangmo ti karkaritmo. Ania? Napagsaritaanta idin ti maipapan kada Felisa ken Hubert. Nakunak kenka a saantan a pakibiangan ni Hubert no maipapan iti kayatna nga ikallaysa. Saanak nga umannugot. Saannaka a tungpalen ni Hubert gapu ta napudno ti panagayatna ken ni Felisa. Kaadda kenkan no laksidem nga anak. Uray awan anakkon, no subegto pay met laeng. Sige. Ti kinabaknangmon ti pagbalinem nga anak ken asawa. Ta uray siak, pumanawak met ditoy balay. Mapanak agnaed iti balay ni Hubert. Ania? No dika pay la agbalbaliw, saanmo a marikna ti pudno a ragsak iti kaunggam. Ania ti makunam iti daytoy a disso? Nagpintas. Makapabang-ar ti angin. Idi naminsan, inawisnak ti gayyemko a babai iti daytoy a disso. Kayatna a ditoy ti pagsarsaritaanmi, ta naulimek. Gayyemmo a babai? Wen, adda parikutna. Ket kasapulanna ti kasarsarita. Parikutna ti boyfriendna a nangtallikud kenkuana. Ah, kasta kadi? Ngem ita, isuda met la ti nagkatuloyan. Adda daytan idiay Manila. Adda negosioda. Naragsaken ti linnangenda nga agasawa. Happy ending. Nasayaat met. Felisa, ammom kadi no apay nga inawiska ditoy? Tapno agpasiar. Tapno ammuek no ania ti pudno a marikriknam kaniak. Hubert. Ay-ayatenka, Felisa. Hubert. Kayatko a mangngeg no ay-ayatennak kadi wenno saan. Wen, Hubert. Ay-ayatenka unay. Dayta la. Felisa. Inarakopnak, Hubert. Ay-ayatenka, Felisa. Ay-ayatenka met, Hubert. Kayatka nga ikallaysa iti kabiitan a panawen. Paikallaysaak kenka, Hubert. Isu daytoy ti kunak a sorpresa kenka no sungbatannak. Nagpintas daytoy a balay, Hubert. Nagpintas ti aglawlawna. Daytoy a balay ti pagnaedanta. Ha? Kuartak ti inggatangko iti daytoy a balay. Nagtaud iti bukodko a ling-et. Hubert. Kalpasan ti kallaysata, ditoytan nga agnaed. Ngem. Awan ti rumbeng a pagbutngam. Dika agbuteng ken ni Mama. Ken saan nga isu ti lapped. Protektaranka manipud kenkuana. Hubert. Ala, umayka. Umunegta dita balay. Adtoyen ti meriendayo, Sir Hubert. Agyamanak, Lisa. Kumusta, ma'am? Dinak awagan iti ma'am. Gapu ta agpadata a babaonen. Maysaak met idi a babaonen da Hubert. Nasao ni Sir kaniak dayta, ma'am. Ay na, nagpintas gayam ti kunam a nobiam, sir. Ngem apay ngay, ta ita laeng nga impasiaryo ditoy? Saan a bale, ta naipasiarkon. Ken ditoyton nga agnaed, kalpasan ti kallaysami. Ala, agmeriendakayon, sir, ma'am, ta innak idiay kusina. O sige, Lisa. Ubing pay ti babaonam, a. Kayatna ti agadal. Isu a tulongak a makaadal. Nasayaat no kasta. Ken kasta met ti planok kenka. Tulonganka tapno makalpaska iti panagadalmo. Amin ket ipaayko kenka. Basta pagsayaatam. Sige, Auntie. Agkapekayo pay. Agyamanak, Frank. Nakapasiarkayo man ditoy balay, Auntie. Gapu ta kayatka a kasarita. Kayatko nga ibagam kaniak no sadino ti pakasarakak ken ni Felisa. Ha? Ne, ania ti ibagayo kenkuana, Auntie? Kayatko laeng a maammuan no sadino ti pakasarakak kenkuana. Amangan met no saktanyo, Auntie. Basta ibagam kaniak no pakasarakak kenkuana. Ikariyo a saanyo a saktan, Auntie. Sige. Agnanaedda iti maysa nga apartment, Auntie. Kaduana da Nana Linda ken ti kaayan-ayatko a ni Angie. Kaayan-ayatmo a talaga ni Angie a babaonen? Wen, Auntie. Dayta ti kinapudno. Ti awanan bain nga Angie. Talaga nga agraramanda a babaonen. Auntie, iti dayta a panagsasaoyo, diak kayaten nga ibaga no sadino ti ayanda. Amangan no dangranyo ida. Mabalin kadi, ibagam kaniak no pakasarakak kadakuada. Kayatko a makasarita ni Felisa. Nga apartment, Auntie. Kaduana da Nana Linda ken ti kaayan-ayatko a ni Angie. Kaayan-ayatmo a talaga ni Angie a babaonen? Wen, Auntie. Dayta ti pudno. Ah, ti awanan bain nga Angie. Talaga nga agraramanda a babaonen. Auntie, iti dayta a panagsasaoyo, diak kayaten nga ibaga no sadino ti ayanda. Amangan no dangram ida. Mabalin kadi, ibagam kaniak no pakasarakak kadakuada. Kayatko a makasarita ni Felisa. Ania ti ibagayo kenkuana, Auntie? Kayatko la a kasarita. Saanko a dangran. Daytoy gayam ti pagkarkarityo a negosioyo, dakayo a babaonen? Apay, nangalaanyo ti pinagpuonanyo? Ta small grocery metten daytoy istoryo. Da kadi Frank ken Hubert ti nagtaudan ti pinagpuonanyo? Saanmi a pagkarkarit, madam. Ngem kuartami a tallo kada Felisa ken Nana Linda ti pinagpuonanmi. Ket ita, immadun ti lakomi. No kasta, ti sueldoyo idi kadakami ti pinagpuonanyo? Kuartami met laeng dayta. Wen, ngem pinagling-etanmi, madam. Nagtrabahokami a naimbag kadakayo. Sueldomi, madam. Ha! Nagkaritkan nga agsarsarita, sika a babaonen? Gapu ta sabali ti tono ti saoyo, madam. A kasla ketdin libre nga intedyo ti kuarta. Idinto ta nagling-etanmi met. Nagtrabahokami iti husto idiay balayyo. Siguro, nakataptapoken idiay balayyo, madam. Ngamin, awan ti mayat a babaonen nga agpaay kadakayo. Ngamin, nagalas ti ugaliyo. Sumardengkan! Ala, husto daytan, Angie. Madam Carla, adda kadi nasken nga ibagayo ta immaykayo? Kayatka a kasarita. Sige, madam. Umaykayo. Mapantayo iti daydiay a banda. Awan matatao idiay. Idiaytayo nga agsarita. Diak kayat a sika ti makatuloyan ti anakko. Isu nga adaywam ni Hubert. Ammok lattan a kasta ti sawenyo, madam. Ngem sorry. Gapu ta napudno ti panagayatmi iti tunggal maysa. Agraramanka talaga. Ay-ayatek ni Hubert, madam. Ket nakasaganaak a paikallaysa kenkuana. Saanto a mapasamak dayta, babaonen. A sika a maysa laeng a babaonen ti agbalin nga asawa ti anakko? Ha! Saan a mabalin! Ay-ayatek ni Hubert, madam. Ket isu ti tungpalek, saan a dakayo. Napudnoak kenkuana. Ket isu laeng ti lalaki nga ayatek tungpal biagko. Saanka a makaaw-awat! Sorry, madam. Ngem saanko nga adaywan ni Hubert. Ala, inkay ag-enroll, ta ituloyyo ti agadal. Siakon ti makaammo iti negosiotayo. Kasanon ngay dayta? Ay, marigatankayo la ketdi idiay store, nana. Mangkitatayo iti kaduayo iti store, nana. tapno adda katulonganyo idiay. Sige. Awagak laengen tay dua a kaanakak. Bareng awan trabahoda. Sige, Nana. Bareng kayatda ti umay ditoy tapno adda kaduayo. Wen, balasangko. Makaritak nga ag-enroll, Felisa. Nasakit a talaga ti panagsasao ni Madam Carla. Wen, Angie. Sabagay, kabaelanta dayta. Isu a sige, ituloyta ti agadal. Ket ikagumaanta ti makalpas. Wen man, Felisa. Makaritak a talaga iti panagsasao ni Madam Carla a baknang. Gapu ta baknangen, tagtagibassitennatayo lattan. Wen, Angie. Ti nasakit a panagsasao ni Madam Carla, ket pagbalinenyo a karit iti biagyo. Agadalkayo agingga't makalpaskayo. Ipakitayo kenkuana a ti babaonen a sigud a tagtagibassitenna, ket kabaelanna ti agbalin a profesional. Wen, Nana. Hustokayo, Nana. Aramidenmi ti amin a kabaelanmi tapno makalpaskami iti panagadalmi. Adtoy ti kape. Agkapeta. Agyamanak, a. Nakadagaska man ditoy apartmentmi. Gapu ta inoras-oras a kailiwka. Diak makaidna no dika makita. Ad-addan a ma-in love-ak kenka no kasta a nakaisemka. Sus, dika man. Wen gayam, kayatka a tulongan iti panagadalmo. Ibagam no kaanoka a mapan ag-enroll ta kuyogenka. Siakon ti makaammo iti pagbayadmo. Ania? Ti arapaapmo, arapaapko metten. Diak kayat nga agastoska para kaniak. Maawatanka. Ngem bay-annak laeng. Bukodko a kuarta ti itulongko kenka. Saan a kuarta ni Mama. Hubert. Ket ni Mama, pangngaasim koma, ta dika agimula iti sakit ti nakem kenkuana. Ammok a makaamiristo met laeng, ket pagbabawianna dagiti panangpaspasakitna kadakayo. Wen, dika agdanag. Saanto nga agsakit ti nakemko kenkuana. Ipagpagapok kenka, gapu ta ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, ket aramidek ti amin para kenka. Oh, naka-enroll-kayon nga agpada, Angie, Felisa. Wen ngarud, Frank. Dikay agdanag, ta agagetkami nga agadal. Rumbeng laeng, a. Iti kasta, maragpatyo ti arapaapyo. Oh, kasano? Intay mang-restaurant. Mabisinakon. Ay, awan kuartami ken ni Felisa. Saan kadi, Felisa? Ay, adda kuartak, Angie. Ala, intay ketdin. Intay mangan iti restaurant. Sabagay, uray kunaenmi nga adda kuartami, sigurado a dakayo met laeng ti taya. Ket wen a. Ala, intayon. Papa, kagurayo kadi ni Mama? Ta saankayon nga agaw-awid idiay balay? Naumaak iti panagsasaona. Bay-anta laeng nga agmaymaysa idiay balay, ta bareng makapagpanunot. Isu a ditoyak pay laeng balaymo nga agnaed. Nataltalna ti panunotko ditoy. Sige, Papa. Agnaedkay latta ditoy agingga't kayatyo. Wen gayam. Kaano ti kallaysayo ken ni Felisa? Kayatna pay ti makalpas iti panagadalna, Papa. Sakbay nga agkallaysakami. Sige. No ania ti kayatna, nasken a suportaram, iho. Kumusta ti store, Aldrin? Nasayaat met, Felisa. Dika agdanag. Saanmi a baybay-an toy small grocery-yo. Agyamanak, Aldrin. Awan sabali nga agnumar iti daytoy, no di datayo met laeng. Dakkel ti tulongna daytoy a negosio kadatayo. Wen, Felisa, pudno dayta. Anusanyo ngarud ti tumulong ken ni Nana Linda, ha? Wen, Felisa, awan pagdanagam. Mangrikeptayon, Aldrin, kaanakan. Wen, Auntie, ta ni, rabiin. Ken awanen gumatang. Agawidkayo lattan, Auntie. Dakamin ken ni insan Dindo ti makaammo ditoy. Wen, kaanakan. Saan a bale. Ta adda met siled ditoy istor a pagturturoganmi. Dakamin ti agbantay, Auntie. Wen, kaanakan. Ket sapay koma ta diyo dadaelen ti panagtalek da Felisa kadakayo. Maawatankayo, Auntie. Ket dikay agdanag. Ta saankami met a dakes a tao ken ni Dindo. Awan dakes nga aramidenmi ditoy, Auntie. Wen, ammok dayta, kaanakan. Nasingpetkayo ken ni Dindo a kaanakan. Kumusta ti panagadalmo, Felisa? Nasayaat met. Sika ti inspirasionko. Isu a saysayaatak. Felisa. Oh, inarakopnak metten. Gapu ta kayatkan nga ikallaysa. Dumtengto dayta a gundaway, Hubert. Kayatko nga iti kabiitanan a panawen. Dika agapura. Nasaysayaat no makalpasak pay iti panagadalko. Uray agasawata, ituloymo latta ti panagadalmo. Saan a lapped ti panagasawata iti panagadalmo. Hubert. Saan a bale, ta adda met pagnaedanta. Saanta nga agnaed idiay balay. Ta adda kabukbukodanta a pagtaengan. Ngem, Hubert. Agkallaysata koman. Ikarik, saan a madadael ti panagadalmo nga uray agasawatanton. Agyamanak, ta immaynak sinukon, Frank. Immuna ngaminen ni Felisa, ta awan klasena ita. Immay sinukon ni Sir Hubert. Kumusta ti panagadalmo? Ayos laeng. Angie, agkallaysata koman. Ngem, saan pay a nagkallaysa da Felisa. Ti kayatko, aggiddankami nga agkallaysa. Ha? No saan pay nga agkallaysa ni Felisa, di saanak pay met ngarud nga agkallaysa. Ala ketdin, agkallaysatan. Iti kasta, matulonganka a kanayon iti subjects mo. Amangan no adda met ketdi dimo maawatan nga isursuro ti instructor-mo. Wen, adda. Diak maawatan ti pamay-anna nga agisuro. Isu ngarud nga agkallaysatan, ket agnaedtan idiay balay tapno kanayonka a matulongan. Sige, panunotek pay a naimbag, Frank. Ala, aglayonta idiay balay, ta idiaykan a mangrabii. Itulodkanto laengen idiay apartmentyo. Kababain met kada mama ken papam. Amangan no ania ti makunada kaniak, ta ipannak manen idiay balayyo. Awan ti dakes nga ibagada. Maragsakanda pay ketdi a, ta makitadaka manen. O sige, mangantayo latta kabayatan ti panagsasaritatayo. Dika agbabain, Angie. Kua ngamin, talaga a mababainak, Frank. Kaano ti kallaysayo? Pagsasaritaanmi pay, Mama. Ta aggigiddankami kada insan Hubert nga agkallaysa. Ania? O, sige. Awan parikut. Diyo koman baybayagen, ha? Wen, Mama. Kua, madam. Maysaak laeng a nakurapay. Ken tultulongak dagiti kakabsatko para iti panagadalda. Isu nga awan maikaritko a kinabaknang, madam. No mabalin, dika kayat nga agbalin a manugangko, Angie. Ngem, gapu ta naragsak ti anakko kenka, ken nasaona a nasayaatka a tao, isu nga immannugotak met laeng. Basta ti nasken kaniak ket naragsak ni Frank. Dikay agdanag, madam. Pagserbiak ni Frank inton agasawakaminton. Nasayaat no kasta. Ket sige, ibagayo laeng no kaano ti planoyo a panagkallaysa. Oh, apay nga insardengmo iti igid ti kalsada, Frank? Sakbay nga itulodka, mabalin kadi nga agkanka? Ha? Alan a, agkanka koma pay. Sige man laengen. Umasidegka bassit ditoy ayanko a. Sika a ti umasideg ditoy ayanko. Sikan a. Saanka met nga agkan iti mabayag. Apagbiit laeng. Sige man laengen. Oh, adda ita. Angie. Kasdiay laeng ti kiss mo? Ah? Maysa laeng? Wen, madi no sobraan. Maymayat ti kontrolado. Sigurado ka? Ne, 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 ne. Kayatmo kadi ti lips to lips? Ah? Ay, saan? Ha? Ala, pagandaremon toy kotsem, ta intan. Wen, sige. Mapanta ngaruden. Immayak ditoy opisina, Manong Flavio. Ta adda naibaga kaniak ni Frank. Aggiddanda kano nga agkallaysa ken ni Hubert. Wen, nasao met dayta kaniak ni Hubert. Ket awan parikut iti dayta. O sige, planuentayo ngaruden. No kasano ti gastos? Da Hubert kano ken Frank ti aggastos. Ania ti serbi ti kuartatayo a nagannakda? No sada datayo ti aggastos? An-anuentayo ngarud ti kuartatayo no ditay ipaay kadakuada? Umuna, tumulongtay latta iti gastos. Ket ni baketmo, umanugot kadi? Kontrabida daydiay. Isu a saantayo nga ibibiang iti gastos, ta sigurado nga agunget manen. Kinasaritanak ni baketmo. Immay idiay balay. Ket nagadu nga imbagbagana. Kunana a saan kano a maikari ni Angie ken ni Frank. Saanmon nga italtalek ti aniaman nga ibagbagana. Ti napateg ita, ket ti pakaragsakan da Hubert ken Frank. Total, makitak met a saandanto nga agbabawi a mangikallaysa kadagiti nobiada. Wen met ketdi, Manong. Ngamin, uray kasdi laeng ni Angie, ngem naamirisko a saan a nagbiddut ni Frank a nangpili kenkuana. Felisa, umadalin ti kallaysatayo kada Angie ken Frank. Siguradoka kadi nga umanugotka nga agigiddantayo nga agkallaysa? Awan met ti parikut iti dayta. Kasta ngamin ti kayat ni Angie. Awan parikut iti dayta. Pagsasaritaantayo no kasano ken no ania ti aramidentayo. Hubert, saankanto ngata nga agbabawi a mangikallaysa kaniak? Saanto a pulos. Ket sika, saankanto ngata nga agbabawi a paikallaysa kaniak? Saanto a pulos, Hubert. Hubert, saankanto ngata nga agbabawi a mangikallaysa kaniak? Saanto a pulos. Ket sika, saankanto ngata nga agbabawi a paikallaysa kaniak? Saanto a pulos, Hubert. Magagaranen ni Papa iti panagkallaysata. Insingasingna ti panagkallaysata a dagus. Sige. Agkallaysatan. Paikallaysaak kenka iti aniaman nga oras, Hubert. Sige, awanen ti parikut. Nakitak met a napudnokayo ken ni Felisa iti tunggal maysa. Isu a, sige, umannugotakon iti kallaysayo. Agyamankami, Mama. Agyamanak, Madam. Sige, sika ngarud ti makaammo. Agkallaysakayo latta, iho. Agyamankami, Mama. Agyamanak manen, Madam. Urnosenyo ngaruden ti kallaysayo, ta agkallaysakayon. O, kasano? Nakasaganakayon iti kallaysayo? Nalpasyo aminen ti rumbeng nga asikasuenyo? Wen, Mama. Wen, Mama. Nasayaat no kasta. Agyamankami unay kadakayo ken ni Papa, Mama. Nakasaysayaatkayo a dadakkelko. Kangrunaanna, saankayo a kimmontra iti kallaysami ken ni Angie. Gapu ta makitak ket naragsakka, iho. Isu a saanakon a kimmontra. Ket agpinnategkayo koma nga agasawa. Wen, Mama. Wen, Mama. Maangayon ti kallaysayo iti mabiit, iho. Sipapalubos metten ni mamam. Ha? Pagyamananmi unay, Papa. Pagyamananmi unay, Papa. Ala, agsaganakayon para iti kallaysayo. Wen, Papa. Nakasaganakamin. Naragsak a panagkallaysayo, Felisa, Hubert. Agbagaykayo a talaga. Nakapimpintaska, Felisa. Agyamanak, madam. Agingga kadi ita, ket madam pay laeng ti awagmo kaniak? Mama. Kasta, iha. Sapay koma ta agtultuloy ti ragsakyo. Agyamankami, Mama. Kompleton ti ragsakmi. Gapu ta nagbalbaliwkayon. Wen, iho. Namirisko nga uray maysa laeng a babaonen ni Felisa. A maysa laeng a nakurapay, ngem isu met gayam ti mangted ragsak iti biagmo, iho. Pudno ta kunayo, Mama. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, Felisa. Lipatentayon ti napalabas, Mama. Agyamanak ngarud no kasta. Ket ala, ipayandakami iti adu nga appo tapno mas naragragsak ti pamiliatayo. Ha? Wen, Mama, adunto nga appo ti ipaaymi kadakayo. Ita ta nalpasen ti kallaysayo, isu a ditoykayon balay nga agnaed. Sige, Mama. Napagsaritaanmin ken ni Angie dayta a banag. Ket immannugot nga agnaedkami ditoy balay. Sige, Mama. Matungpal ti kayatyo. Sapay koma, a, ta maikariak nga agnaed ditoy balayyo. Wen, Angie, maikarika la unay. Ket kayatka a makalangen, isu a kayatko a ditoykayo balay nga agnaed. Ta awan sabali a mangtawid iti daytoy a balay no di ni Frank. Sige, Mama. Ditoykami nga agnaed. Ket ilutuankayo iti pasig a naiimas a taraon. O, sige. Kayatko a ramanan ti lutom, iha. Hubert, saan kadi a mabalin a ditoy laengen balaymo nga agnaed ni Nana Linda? Agraman dagiti dua a kakaanakanna. Isu pay ngamin ti kuartada koma a pagbayadda iti apartment. Awan met parikut iti dayta. Adda met siled idiay garahe. Nalawa daydiay. Adda CR idiay. Isu a komportable idiay dagiti kaanakan ni Nana Linda. Ay, Hubert. Adda met siled a mabalin a pagturogan ni Nana Linda. Agyamanak unay, Hubert. Ala, intanto sukonen ida inton bigat. Nasayaat ta immaykayo ditoy apartment, Felisa, Sir Hubert. Wen, Nana Linda. Kumustakayon? Kumustakayo, Nana Linda? Nasayaat latta. Nana, immaykami ta sukonendakayo. Agnaedtayo amin idiay balay ni Hubert. Kasta ti napagsaritaanmi. Panawanyon daytoy apartment. Ha? Ngem adda kakaanakak. Awan parikut iti dayta. Sige, irugiyon nga agimpake ken agiruar iti gamityo, ta intayon idiay balaymi. Angie, saanka kadi met laeng a marigatan ditoy balay? Amangan met no saanka a komportable. Awan pagdanagam, Frank. Saanak a mabannog ditoy balayyo. Ta uray la dua ti katulongyo. Diay la agluto iti sidaen ti aramidek. Ta kasta ti kayat ni Mama. Ti ilutok ti kayatna. Agyamanak no kasta. Ket makapagripasoka kadi met laeng a naimbag kadagiti leksionmo? Wen met. Nasayaat no kasta. Imbagak ken ni Mama a dinaka kanayon nga ibaon tapno adda orasmo nga agripaso. Wen, Frank, ammona dayta. Ket isu payen a mismo ti nagkuna kaniak nga igaedko ti agadal. Ket nasken nga agripasoak a naimbag. Kasta ti maiparbeng, Angie. Angie, adda agibumbunag iti gamit. Da Nana Linda, immakardan ditoy balay ni Hubert. Ah, kasta kadi? Nasayaat ta adda ditoy da Nana Linda. Pagsasaritaantayo ti maipapan iti inrugimi a negosio. Ala, bumabata ngaruden ditoy kotse. Nalawa daytoy siled ditoy garahe. Ditoykayon ken ni kasinsinmo. Kompleto pay gayam ti gamit ditoy. Adda pay paglutuan, adda pay electric fan, ken dadduma pay. Wen, Auntie, nagpintas daytoy a balay. Nagasat a talaga ni Felisa, ta nakaasawa iti baknang. No nasayaat ti maysa a tao, dumteng kenkuana ti nasayaat a gasat, Aldrin. Isu nga agbalinka a nasayaat, tapno nasayaat met ti gasatmo, kaanakan. Wen, Auntie. Agtalek ni Sir Hubert kadatayo. Isu a pinagnaednatayo ditoy balayna. Ngarud, nasken a ditay dadaelen dayta a panagtalekna. Wen, Auntie. Nana Linda, adda insaganak a merienda. Umaykayo agmerienda idiay paraangan. Maymayat idiay ta naparpariir. Wen, balasangko. Ala, intayon. Adda idiay da Frank ken Angie. Agsasaritatayo bayat ti panagmeriendatayo. Wen, Felisa. Nagsaritakamin ken ni Felisa maipapan iti inrugitayo a negosio, Nana. Sige, dumngegak iti aniaman nga ibagayo. Ta ngay saanmin a maasikaso ti negosio, Nana. Inkeddengmi ken ni Angie nga ipaima lattan kadakayo. Ha? Ituloyyo lattan, Nana. Total, adda met dagiti dua a kaanakanyo a katulonganyo. Ania ti kayatyo a sawen, Angie? Felisa? Kukuayon ti negosiotayo, Nana. No ania ti mapastrek ti store, kukuayon. Ania? Wen, Nana. Napagnumoanmin dayta ken ni Angie. Nupay kasta, makibiangkami latta, ta dimi kayat a mabankrupt ti negosio. Kangrunaanna, kayatmi a maisaganaantayo ti panagkapsutyonto, Nana. Ha? Kayatmi nga inton agkapsutkayo, adda sidadaan a gastosenyo. Isu a kayatmi ken ni Angie nga agurnongtayo para kadakayo, para iti panagkapsutyo. Nagsayaaten ti kasta a planoyo, anakko. Agyamanak unay kadakayo. Ngem apay ngay a kunayo a dikay bumingay iti mapastrek ti store? Umdasen kadakami ti gasat a naipaay kadakami, Nana. Nakaasawakami iti baknang, ket isuda ti mangpapaadal kadakami. Ket no makalpaskami, maaddaankaminto iti natalged a trabaho. Umdas kadakami dayta, Nana. Isu a ti matgedan ti store para kadakayo ken kadagiti dua a kakaanakanyo. Nalawag kadi met laeng ti saritaantayo, Aldrin, Dindo? Wen, Felisa, ket agyamankami. Agyamankami, a? No dumur-as ti negosio, dakayo met laeng ti mairanud. Isu a diyo koma dadaelen ti panagtalekmi kadakayo, ha? Wen, Angie, maawatanmi. Ket dikay agdanag. Saanmi a baybay-an ti negosio nga intalekyo kadakami. Nasayaat la unay, Aldrin. Ket babaen iti store, agurnongkayo met para iti masakbayanyo. Nasayaat ta nakapasiarkayo ditoy ayanmi, Papa. Wen, ngem awan met gayam ni Hubert. Simrek iti trabahona, Papa. Saan a bale. Wen gayam. Kumusta ni Mama, Papa? Makumikomak iti panagadalko. Isu a diak nakasarungkar. Awan parikut kenkuana. Dinan kayat ti rummuar nga agpasiar a kas iti sigud nga ar-aramidenna. No kasta, ania laengen ti ar-aramidenna, Papa? Damdamingenna dagiti mulana iti hardin. Isu ti agtrabtrabaho idiay, ta awan metten ti babaonenmi. Papa? Makitak ti panagbaliwna. Saanen a naunget. Ken nasayaaten ti panagsarsaritana. Saan a kas idi, medyo makaipas dagiti balikasna. Maragsakanak iti panagbalbaliwna, Papa. Ala, no adda orasmo, iha, ikasarungkaran, wen? Wen, Papa, aramidek dayta. Ita laeng a nagranata ditoy kantin a, Felisa. Wen ngarud, nasayaat ta nagranata ditoy kantin. O sige, agmeriendata. O sige. Mayat daytoy nalamiis a juice. Ay, uy, makaisumak, Felisa. Apay? Adata a babaonan laeng, agad-adalta ditoy pagadalan ti babaknang. Ania ngarud ket baknang met da Frank ken Hubert. Data a mauy-uyaw idi a babaonan, nakaasawata iti nagsisingpet a baknang. Saan la a nasingpet, nataerda pay. Pagyamananta dayta iti Dios. Nalabit a daytoy ti gasat para kadata nga impaay ti Apo. Husto ka. Nga uray nakurapayta laeng, a babaonanta laeng, ngem adda met gayam napintas a masakbayanta. Isu nga ita, naragsaktan. Ngarud, kas panangsupapakta iti kinaimbag ti Dios, nasken met a tumulongta no adda agkasapulan iti tulongta. Wen, Felisa. Nasken a saanta nga agbaliw. Ataliawenta a kanayon ti nagtaudanta. Husto ka. Ala, Angie, good luck kadata nga agpadpada. Wen, Felisa, sapay koma ta makagraduarta. Matungpal dayta, gapu ta napasnekta nga agadal. Kablaawanka, Felisa, balasangko. Kablaawandaka, Felisa. Nagballigika. Nakagraduarkan iti panagadalmo. Kablaawanka, Felisa. Nakalpaskan iti kursom nga HRM, Hotel and Restaurant Management. Agyamanak iti kablaawyo. Kasla kaano laeng daydi agpapaaytayo a babaonen idiay balay da Sir Hubert. Manon a tawen ti napalabas. Wen ngarud, Nana. Ita, nakalpaskan iti kursom, friend. Ken ad-adda a pimmintaska. Uray sika, ad-addan a pimmintaska ita. Wen a, ta adda mangpappapintas. Suerte dagiti asawayo, ta napintaskayo nga asawada. Saankayo la nga napintas, no di ket nasayaat pay ti ugaliyo. Husto ni Aldrin. Ket sika, Angie, sayaatem ti panagadalmo tapno makalpaskanto met a kas ken ni Felisa. Wen, Nana, sapay koma, a? Apalankayo. Uray kayatko ti agadal, ngem awan oraskon nga agadal. Ngamin, dakami ti katulongan ni Auntie Linda idiay grocery. Ala, agadalka met kaanakan. Duakayo ken ni Dindo a kasinsinmo. Sige laeng, basta interesadokayo la ketdi. Auntie? Wen, Aldrin, tumulongkami iti dayta a banag. Ay na, agyamanak unay no kasta, Felisa. Ita, ta nakalpaskan iti panagadalmo, Felisa. Kayatko a tulongam ni Hubert a mangasikaso iti negosio. Ania ti makunam iti singasing ni Papa, Felisa? Sige, Hubert. Agtungpalak. Papa, agyamanak iti panagtalekyo kaniak. Lakayakon, isu a nasken a dakayon ti mangimanehar iti negosiotayo. Sige, Papa. Kabaelanmi dayta ken ni Felisa. Agyamanak manen iti panagtalekyo kaniak, Papa. Frank, agyamanak kenka, a. No awanka, saan koma a nasaliwanwan ti biagko. Uray pay saan a data man bilang ti nagkatuloyan. Ammok nga umasenso met la ti biagmo. Ammom kadi no apay? Apay? Gapu ta nagagetka. Naanuska. Ken nasayaatka a tao. Kasta kadi? Wen. Simple laeng ti kayatko iti biag, Frank. Ti makaadan, ken maaddaan iti natalged a trabaho. Kasta metten a makalpas dagiti kakabsatko iti panagadalda. Wen, matungpal amin dagita. Gapu ta agtinnulongta. Dakkelen ti urnongko iti bangko. Gapu iti intalekyo kaniak a negosio, Angie, Felisa. Naragsakak a makaammo iti dayta, Nana Linda. Ituloymi latta ti tumulong kadakayo para iti grocery, Nana. Ken ituloytayo latta ti agurnong para kadakayo. Agyamanak, balasangko. Kasla kaano laeng daydi bassit nga store nga inrugitayo. Ita, maysan a grocery. Husto ka, Angie. Ket pagyamanak met da Aldrin ken Dindo, ta napudnoda iti trabahoda. Ni kaano man, saanda a nagkusit. Dayta ti rason no apay a kayatko met a makaadalda. Agyamanak kadakayo a dua. Nakasaysayaatkayyo. Awan aniamanna, Nana. Kablaawanka, Felisa, gapu ta naan-anayen ti balligim, balasangko. Kablaawanka met, Angie, gapu ta nasaliwanwan itan ti biagmo. Ket mano laengen a tawen, agraduarkanto metten iti panagadalmo. Wen, Nana, isu a sayaatek ti agadal tapno makalpasak a kas ken ni Felisa. Nana Linda, nasayaatkayo met unay. Dakayo ti nagbalin nga ina kadakami ken ni Angie. Ket ita, nasken a kasaritatayo dagiti annakyo. Ta saan met a mabalin nga aginggat inggana, ket diyo ida makalangan. Agyamanak, balasangko. Wen, Nana Linda, tulongandakayo iti dayta a banag. Agyamanak. Makuna a nagballigikamin iti biag ken ni Angie a naragsakkami. Ngem saankami a naragsak, gapu ta saan a naan-anay ti ragsakyo, Nana. Ket tapno naan-anay dayta a ragsak iti pusoyo, nasken a makita ken makalangenyo dagiti annakyo. Agyamanak unay kadakayo, Felisa, Angie. Agtultuloy koma ti napintas a gasat para kadakayo. Gapu iti kinasaya